Infulumendi yetuña da Zambia yidi namudimu wakufwila kukesha kujiñufwa jawanyana nawamama jawu hampinji yakusampuluka, kushika hachipimu chakwila hichikamba kekala kukala kwawantu amavulu mwituña eluku. Ichi chinakwilewa kuhitila mulushimbi lwakumona neyi muntu wejima wudihu nalusesa lwakutambula wukwashi kufuma kuyipatela hampinji yidi yejima hakukeñelawu chawana kwakubula kufweta cha Universal Health Coverage Policy. Muloña wachenichi, infulumendi yinashi kumuchima wakukesha kujiñufwa jawanyana hela amama jawu nakuchimwekesha hatooka kuhitila mukutuña ipela mwakusampulukila hayipatela, kuzatisha makansulu amujimboñi nalushimbi lwakuhana ñovu kuwuntwamina wamujimboñi kufuma kunfulumendi ya decentralization policy. Mukumona kulema kwaweni wumudimu wakukesha kujeni jiñufwa, mutayi wa World Vision Zambia wunatwalekihu kwikala ibwambu mukukwasha kukesha kunyisoñu ni jiñufwa jawanyana hampinji yakusampuluka. Kachawichi, mutayi wa World Vision Zambia kuhitila muchibalu chawu chatalaña hanyidimu yamujimboñi ja Mufumbwe na Manyinga, cha Mufumbwe Manyinga Cluster, na wukwashi kufuma ku Dakar Golf for Africa, alubula chipela chakusampulukilamu hachipatela cha Chinyanya cha Matushi Health Center. Ichi chatuñewa na mali akushika ku 1.6 million kwacha na kushamu nawa ikumba yakuzatisha yalandewa na mali akushika ku 250,000 kwacha. Chidika chenichi kwapompeli antu adi neyi insoneki muneni wa nfulumendi wa kabeta kasumbwañesha chimunswa na mujika, yena mukulumpi retired Colonel Grandson Katambi, chinlonda chawatalaña nyidimu ya mutayi wa World Vision mu Zambia, yena mukulumpi Kenny Sondoyi, ñimeni wa ñanda Mukumbi Kizela, ni wunlomboli wa nfulumendi wa mboñi ya Mufumbwe, chadiñi kwiluña da Matushi mu mboñi ya Mufumbwe. Insoneki muneni wa kabeta kasumbwañesha chimunswa na mujika, yena retired Colonel Grandson Katambi, diyi wadiñi ñenji muneni kuchidika chenichi. Mukulumpi Colonel Katambi wayisakilila akamutayi wa World Vision hakudikwata na nfulumendi na ñovu muchimwenu chakufwila kukehesha jiñufwa hampinji yakusampuluka kwa wakwamama mu mboñi ya Mufumbwe. The government of the Republic of Zambia is indeed indebted with this gesture portrayed by World Vision, given the fact that resources are scarce to address the ever-growing health demands in Mufumbwe District. Therefore, the fulfillment of this mandate calls for the concerted effort by both the Zambian government, partners alike, World Vision and other local partners to support the vision to have no woman dying whilst giving birth. The government's commitment to provide Zambians with equity of access to cost-effective quality health care as close to the family as possible cannot be realized without strong partnership with our stakeholders such as the World Vision, who have been instrumental in supporting this project we are witnessing today. Chinlonda chawatalaña nyidimu kumutayi wa World Vision, yena mukulumpi Kenny Sondoyi, walumbulula nyidimu yinakuzatawu aka World Vision yakushilaku hanyidimu yinakukoña infulumendi mu mboñi ya Mufumbwe. World Vision Zambia has prioritized the needs of pregnant women and under 5 children in rural areas through increased investment in health infrastructure so that people have got access to quality health care and the promotion of positive health behaviors in all areas where World Vision is supporting the government. This is in line with our big vision, big 5-year strategy goal of contributing to the measurable and sustained well-being of 1.5 million children across Zambia through various interventions in health, in education, water and sanitation, and child protection. Añanda Mukumbi Kizela asweja kusakilila akwamutayi wa World Vision hamudimu weniwu kwiluña da Matushi, nawa nikuhosha mazu akukonkomwena antu mwiluña da Matushi kulonda atweshi kubula kukisañana chipela chenichi. Añanda ahosha cheñi nawa nawu, hiyanakukeña muntu kusampulukila cheñi kwitala dinduku. World Vision and our supporter, the Golf for Africa, we really thank you for giving us this facility in Matushi, being the best and the first thing in our district. As a chiefdom, I'm really, really happy indeed because we have beautiful institutions being created in the district. We have the best maternity annex here in Matushi. Maternal deaths in Matushi were at a rise. We had two very heartbreaking situations in Matushi where we lost two twins from different families, dying on the same day because we had no facility of this kind. For this maternity annex, Matushi people, let's safeguard it jealously. Let's see to it that this facility, as the way it is looking, should continue looking that manner. If you deliver from the village, we shall need three goats from you. And I don't think you manage to afford. So to avoid giving us the three goats, please make sure that all deliveries must be at the maternity annex here. Chibalu cha nfulumendi chatalaña hamawumi awantu mumufumbwe ni antu mwahita iluña da Matushi, anasweji kusakilila kudi akamutayi wa World Vision hakuyinka chipela chenichi. Twakuleta kusakilila kudi aka World Vision hamulimu wunakoñi weneni yakutwinka maternity annex. Then on top of that, anatwinki ni menji. E mwani. Nochu munamoni iluña detu da Matushi yadiña na delivery room yanyanya. Hence, mpinji yayivulu amama jetu asampulukilaña kumatala muloña wakwila mwadiña limited space mwakusampulukila. E mwani, with the coming in of this building, and we expect now, ana ejima adi kusampulukila kumatala, then now ejima akamavumu, e mwani akusampulukila ha chipatela muloña ni bed capacity neli improve. E mwani. Then tunakuleta ni kusakilila kudi aka World Vision hamenji anatwinkiwu, awa anayi ni mu community. Muloña neyi chimunelukili chinayi mu community, there will be reduced number of diarrheal diseases. Tunani mwani kusakilila nsañu ha nyaka mwani chipatela chachineni chadiñaku wanyi. Ka World Vision anatwinki ku chipatela cheneni chidi na space ya mwakupapila, hela muntu nakupapa, nakupapa chiwahi, unakuhitaku napempela mwani. Kacheñi anatwinkiku na menji, tunakunwa mwani chiwahi mwani. Nsañu ha nyaka chipatela cheneni chadiñaku wanyi. Ka chanenzi wena mwani anatwinki ku chipatela mwani, chakuhayamisha mwani, tunasakililiku mwani. Chikuna chihefu kudi alondelelihu kwavwalikili mukeki wejina da Hope Kasweka. Nawa akamutayi wa World Vision amwinkeli mawana hakwikala diyi mukeki watachi kuvwalikila muchipela chenichi. Yesterday we were handing over this maternity annex, and we told the facility staff to say that the first baby in this facility, we are going to give a hamper or a present for the baby. The first baby to be born in the facility. Asante pamiñilu yobayingila ba World Vision, ne gift yobetupa, twasanta bengi. Haniwu mukwetu ashika neyi wunapapi ifuku dalelu, chalala anamwinki ma gift kutesha nonomu ahoshela haloshi. Tunayisweji kusakilila kudi awena a World Vision, netu bayi akumina hakuwanyi. Atwaleña hohu mpinji yejima, kudi etu akaMatushi nakutukwasha, neyi chanatukwashi ni maluña akwawu asweji kuyikwasha mwani. Infulumendi yetuña da Zambia inatwalekihu nakwimika mushindu mukuhana wukwashi washikilamu muyipatela, chakubula kufwetesha antu ni kuleta wukwashi weniwu kwakamwihi na yisaka yonsu mwayituña. Dichi dinu akamutayi wa World Vision na mazamvu amakwawu mwazatilañawu anashikili mukuyihameka hanyidimu yeniyi yakumona nawu kosi mukwamama watela kufwa hampinji yakusampuluka.